Sali! Ti ena enn zour mo ti dan mo lasam, mo ti pe prepar mwa lematin pou al travay. E mo ena enn sat ki apel Kalin. Se enn sat ki mo vreman kontan, ki spesial pou mwa. Mo ti konn li depi li bien tipti, ti kapav tenir li koumsa dan mo lame. Me ena enn zour kot Kalin inn grandi, se enn sat, se enn zanimo. E so linstin chaser inn devlope, biensir. Li ti pe atak enn mwano. E pandan ki mo pare, mo rant dan mo lasam, etone, mo trouv plim partou anba, mo trouv Kalin, mo trouv plim, mo dir, "Ah non, tabor li pa'nn touy sa zwazo la." Letan mo rant dan mo lasam, zwazo la inn perse lor enn bann lalanp ki fixe lor lemir. E mo'nn fer mo mie, mo'nn met Kalin deor, mo'nn ferm laport, mo'nn ouver lafenet pou ki zwazo la trouve ki lafenet ouver, li kapav sove. Me zwazo la ti vreman apere sa ler la. Mo ti kapav trouv so leker pe bat vreman vit. Li pa ti ena okenn sign aparan ki li'nn blese, me li ti vreman, vreman, vreman per zwazo la. Mo lapriyer se ki Segner ed li silteple sorti, parski mo kontan mo sat Kalin, me mo kontan tou zanimo osi. Mo pa anvi ki enn et vivan inosan mor pou nanye, mem si se linstin enn sat chaser. E sa ler la, zwazo la ti res perse lor mo lalanp. Enn moman mo trouv li'nn feb, li'nn feb, feb, feb. Enn moman li'nn zet so lekor lor mo latab biro, parski lalanp la ti zis la lor mo latab. Letan zwazo la inn sote, li deryer mo laptop, mo lekran. Li ti deryer, mo dir, "Ok." Letan mo ale, mo dir, mo ale. Mo retourne an esperan ki li finn sove. Me a mo pli gran regre, mo trouve ki mwano la inn mor. Ti ena enn tristes inn anvayir mwa sa ler la. Sete enn lexperyans ki mo finn fer, anfet. Sete sirnatirel. Enn tristes inn anvayir mo leker sa ler la. Mo dir, "Ah non, enn zwazo inn mor dan mo lasam, lor mo latab." E mo kontan zwazo, mo kontan zanimo. E kisannla finn koz sa, se mo sat, ki mo extra kontan. Letan mo'nn trouv zwazo la, mo'nn atriste, mo'nn ramas li, mo finn met li dan enn bwat. Mo dir, mo pa pou zet li koumsa, mo met li dan enn bwat bien, mo met li dan enn sak. E sa ler la, enn tristes inn anvayir mwa, me mo finn osi santi laprezans de Die sa ler la. Parski vreman, enn tristes extraordiner inn anvayir mwa. Mo ti trouv zwazo mor lor sime, me sa zour la, li ti plis ki dabitid. Enn tristes inn anvayir mwa. Sa inn vreman mark mwa. Trouv sa zwazo la, larg so dernie souf, e li pa ti ena disan lor li, pa ti paret nanye kase ar li. Li mor de fatig e de per. Letan mo trouv sa zwazo la, mo vire, mo get mo sat. Zot kone mo pa'nn kapav ayir mo sat. Mo pa'nn kapav ayir Kalin. Letan mo'nn get li, mo dir, se larezon pou lakel sa zwazo la finn mor. Mo get li, me mo pa'nn kapav ayir li sa ler la. Zis seki pe vinn dan mo latet, se enn sat, enn zanimo. To koriz li aster la, li pa pou mem konpran kifer to pe koriz li. Si to fer kiksoz avek sa sat la, out of, zot kone, de koler ou de tristes, zot esey koriz li avek enn ti baton, swa kriy ar li, li pa pou servi nanye. Parski se enn sat, se so natir sa. Enn tristes inn anvayir mwa, me mo get mo sat, mo pa kapav. Mo pa kapav ayir Kalin. Mo kontign santi lamour pou mo sat. Plizier fwa, Lesegner finn servi Kalin. Li pou servi bann dimoun ki otour de zot, li pou servi so kreasion pou koz ar zot. Boukou fwa, li finn servi Kalin pou koz avek mwa, pou donn mwa bann leson de vi. Sa zour la, Lesegner dir mwa koumsa, "Kalin finn fer kiksoz de vreman move." Mo dir li, "Wi." Li dir, "Me eski to ayir Kalin?" Mo dir li, "Non." "To kontan Kalin?" "Wi, mo kontan Kalin, mo sat sa." Lesegner dir mwa koumsa, "Me parey pou mwa ek mo bann zanfan. Mo bann zanfan, zot fer boukou betiz, zot fer boukou erer, zot fer boukou pese. Zot fer bann kiksoz ki atriste mwa, parey kouma mo finn eksperimant sa tristes la dan sa nivo la. Lesegner, li atriste, li resanti latristes, li osi. Li kapav desi par bann swa ki nou fer. Li pa dakor ek bann desizion nou pran e bann kiksoz ki nou fer. Bann kiksoz nou fer pa fer li plezir. Parey kouma Kalin finn fer. Lesegner finn fer mwa konpran sa zour la. de sa levennman tris la, enn leson ki finn mark mwa. Dir koumsa, kinport ki zafer to kapav fer dan lavi. Mem kalinn, au point de tuer, ou mem kapav ayir li. Ninport ki zafer to kapav fer dan lavi, kinport ki erer, betiz, mo pa pou kapav ayir twa. Lesegner, li pa kapav. Pli for ki li sa. So lamour pou nou, li boukou pli for ki laenn, ki koler, ki resantiman. Lesegner, sert, li pa dakor ek boukou zafer nou fer. Li pa dakor ek bann swa, li pa dakor ek bann aksion, li pa dakor ek boukou zafer ki pa fer li plezir, li pa dakor ek sa. Me li pa kapav ayir nou nonpli. Li pa kapav aret kontan nou. Sa lexperyans la, sa temwagnaz la, si zot le, li kapav paret extra banal, enn zwazo inn mor, enn sat inn atak li. Me enn leson mo finn tire de sa. Enn leson. Ki kalinn finn touy enn lot kreatir, li finn partisip a seki li mor. E mwa ki finn asiste sa, parski Bondie trouv tou seki nou fer. Mo'nn asiste sa. Zwazo la inn mor devan mwa, inn pous so dernie souf devan mwa. Mo'nn anvayir de tristes sa ler la. Mem sa, sa santiman de tristes la, pa'nn kapav koumsi zener enn koler dan mwa. Pa'nn kapav zener laenn kont mo sat. Mo pa mem koumsi pans pou bat li, pou koriz li, pou fer kwa ki se swa avek li. Pa mem pans sa. Me a pli fort rezon nou Papa Seles, nou so bann zanfan. Zot krwar ki li pou ayir nou, li pou aret kontan nou kan nou fer bann betiz, nou fer bann move swa? Sa bann betiz, sa bann move swa la, kisannla li fer dimal? Se nou, se pa Bondie. Akoz sa Die ed nou, inflians nou, inspir nou, pous nou pou pran bann bon desizion, pou ki nou bann move swa pa zwe kont nou. Me kone ki kinport seki to kapav fer, kinport ki erer to fek fer, Die pa'nn aret kontan twa. Die pa ayir twa. To pa'nn perdi to plas dan leker Bondie. Se seki ti dan mo leker se matin. Mo'nn rapel sa evennman la, mo dir, se enn lexperyans ki mo bizin partaze pou fer mwa dibien, pou rapel sa. Ki Die li bon, li enn papa tann e eman. Li anvi nou pran bann bon desizion pou nou prop bienet, parski li kontan nou. Tou bann desizion ki Die pran pou nou, tou bann plan ki li fer pou nou, tou seki li dir nou, larasinn de tou sa, lasours, se so lamour pou nou. Die beni zot.